Ini mesin cuci bocor ya guys. Ini mesin cuci bocor, dikasih air tetapi tetap rembes terus. Nah, kita coba akan bongkar sendiri. Ini bagian belakangnya kita coba buka. Nah, biasanya penyakitnya ada di sini nih. Ini namanya klep. Klep. Kita coba perbaiki yang ini dulu. Lumayan keras, belum pernah kebuka kayaknya. Tapi coba kita buka dulu deh. Ini biasanya ada apanya ini. Nah, ini ada pernya, kita lepas. Oh, tali pengaitnya belum. Nah, ini masalahnya guys. Ternyata di sini nih ada yang ganjel nih, barang kecil tuh. Nih, karet klepnya tadi nggak bisa nutup. Kita cek lagi nih, ada kotoran apa enggak di sini nih. Tuh, ternyata banyak baju monte-monte yang kecil itu yang menutupin. Barang sekecil ini bisa bikin bocor, guys. Coba ini kita lepas dulu, kita cuci dulu deh. Nah, ini baju-baju tuh. Kalau enggak peniti atau jarum pentul yang lepas, jadi ganjel di ini coba kita bersihkan dulu. Dan ini kita pastikan di sini juga bersih dari kotoran. Nah, jadi nggak ada ganjel-ganjel gitu. Apapun yang terganjal itu nggak bagus. Kita pasang lagi guys, sesuai yang semula tadi ya. Masih baru pertama kali nih gue bongkar tadi ternyata. Nah, kalau udah enak digoyang-goyang gini biasanya oke nih. Ya. Oke, bismillah. Mudah-mudahan bisa. Kita tinggal tutup lagi. Tutupnya gampang guys, di belakangnya itu mau satu tungku atau dua tungku sama aja sih. Dari bawah dikatasin gini ya. Ini soalnya baru pertama kali saya mencoba untuk bongkar-bongkar mesin cuci karena mesin cuci gue mampet ya. Dari bawah gini didorong ke atas. Nah, tinggal dikunci deh yang sini-sininya. Das. Kunci lagi, bro. Nah. Baru sudah oke, tinggal pasang bautnya. Udah bener. Iya. Jatuh lagi. Coba. Nah, oke. Kita buktikan. Coba kran kita coba nyalakan ya. Kalau berhasil berarti ya. Coba airnya ngebuang lagi. Ya. Kagak bocor kan? Nah, ternyata penyakitnya di situ ya. Gampang, tinggal bongkar sendiri, kakak perlu panggil-panggil teknisi. Oke, selamat mencoba buat kalian yang pengen beresin sendiri, gampang banget.